Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızda sizlerle böyle bir bebek hırkası yapacağız. Bakın arka kısmımız şu şekilde. Önlerde de böyle birer tane geçmeli ilik yaptım. Dileyen arkadaşlar da şöyle minik bir cep yapabilir. İsterseniz sade kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunun bir önce ölçülerini vermek istiyorum. En iyi 24,5 santim. Şöyle kıvırma payıyla yani tam yukarıdan aşağıya doğru tutuyorum. 25 santimde boyu var. Hatta isterseniz şöyle bir kol boyunu da vereyim. Kenarının kıvrılma payı ile beraber 21 santim. Bunun için 1,5 tane böyle ebruli batik ipten kullandım. Griden de yani çok fazla değil, yarım yumak kadar da gri ipten kullandım. Ölçümüzde yaklaşık 3 ay ile 6 ay arasında, yani çok rahatlıkla olur. 6 aylık bebeklere çok rahatlıkla olur. Ama her zaman şey diyorum, bebeğinizin kilosuna göre, bazı bebek 4 aylık bebek giyer, bazısı 7 aylık bebek giyer. Yani ben size ortalama 3 ay ile 6 aylık bir ölçü olarak veriyorum bu sayıları. Şimdi bunu büyütmek isteyen olursa arkadaşlar, hani bir büyüğünü yapmak isteyen, verdiğim sayılara ön için 2, diğer ön için 2 ilmek, kollar için 2'şer ilmek sağ kola, 2 ilmek sol kola, 4 ilmek de arkaya ilave ederek bir beden büyütebilirler. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunun yapımına geçelim. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü hırka çalışmamızda Alize'nin Baby Best ipini kullanacağım. İpimiz 100 gram 240 metre uzunluğunda. Şu içindeki herhangi bir tondan da bir tane de düz renk ipe ihtiyacımız var. Şiş olarak da 4 numaralı şiş kullanacağım. Aynı zamanda bir de etrafından ilmek alacağız. Onun için yine 4 numara misinalı şiş. Yani dikişli de yapabilirsiniz ama misinayla ilmek alıp komple dikişsiz yapabiliriz. Şimdi ben ön hazırlığımı yaptım. Şöyle bir 3 sıra 3 diş, pardon, 1 2 3 diş olacak şekilde haroşamı ördüm. İlmek sayımızda 68 ilmek başladım. Şurada da renk numaraları var arkadaşlar, isterseniz. 68 ilmek başladım. 3 diş haroşa, yani 6 sıra düz örgü olarak ördüm. Şimdi şu yaka kısmında 3 diş haroşamız çıktıktan sonra bakın ipimiz sol tarafta, burası ön yüzümüz. Yani şu başladığımız ip sol tarafa geldiği zaman burası ön yüzümüz. Şimdi ön, kol ve arka ayrımlarını yapacağız. Ön için 10 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Daha sonra şuradaki 2 ilmeğimiz hep sabit gidecek. Bunun sağından ve solundan her sıra artırma yapacağız. İpimi kendime doğru aldım. 1 2 ilmek ördüm. Tekrar ipimi kendime doğru alıyorum. Kol için 10 ilmek örüyoruz. Bakın ipi böyle aldığımız için şurada bir artırmamız oluştu. 1 2 3 4 5 6
7, 8, 9, 10. 10 ilmekte kol için ördük. Tekrar kol ve arkanın arasında şu 2 ilmeğimiz yine sabit gidecek. Onun hem sağında artırma hem solunda artırma yapacağız. İpi öne aldım. 1, 2 ilmek ördüm. Tekrar ipi öne alıyorum. Arka için 20 ilmek öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tekrar ipi öne aldım. 2 ilmek düz örüyorum. 1, 2. Tekrar ipi öne aldım. Kol için 10 ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi kol ve ön parçanın arasında yine 2 ilmeğimiz, ayrım noktamız var. İpi öne aldım. 1, 2 ilmek ördüm. Tekrar ipi öne alarak bir artırma yapıyorum ve kalan diğer ön parça için 10 ilmeği örüyorum. Bakın şurada bir artırma yaptık. 1. Burada yaptık 2, 3 ve 4 tane böyle artırma noktamız var. Şimdi ben haroşayı hep düz örgü olarak ördüğüm için hep ön yüzden örüyorum. Buradaki 2 ilmeklerimiz arka yönde ters öreceğiz. Yani hırkamız aslında haroşadan meydana geliyor. Ama şu 2 ilmeğimizi düz olarak devam edeceğiz. Yani 2 ilmek burada, 2 ilmek burada, 2 ilmek burada ve 2 ilmek burada olmak üzere arka tarafta bu ilmekleri ters öreceğiz. Ön yüzde düz olarak gidecek. Diğer tarafları haroşa örgüsü olarak yapacağız. Şimdi arka tarafa geldik. Zaten 10 ilmeğimiz vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın artırdığımız ilmeğe geldik. Bunu da haroşa olarak örüyorum. İlmeğimiz 11 oldu. Şimdi aradaki 2 ilmeği ipi kendime doğru çeviriyorum. Ters örüyorum. 1, 2. Tekrar ipi ön tarafa aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve şu artırmayı da örüyorum. Kol 10 ilmekti. Sağında ve solunda artırma yaptığımız için 12 ilmek oldu. Şimdi yine 2 ilmeğe geldik. İpi öne alıyorum. Kendime doğru alıyorum. 1, 2 ilmeği ters ördüm. Tekrar ipi ön tarafa alıyorum. Arkada 20 ilmeğimiz vardı. Hem sağında hem solunda artırma yaptık. 22 ilmeği düz örgü olarak örüyorum. Yani ben haroşayı düz ördüğüm için bütün ilmekleri bu aradaki 22 ilmeği düz örüyorum.
Evet, şu artırdığımız yere geldik. Bunu da ördüm. Aradaki 2 ilmek için tekrar ipi kendime doğru çevirdim. 1 ve 2 ilmeği ters ördüm. Tekrar ipi ön tarafa alıyorum. Koldaki ilmeklerimizi örüyoruz. Bakın artırma noktasına geldim. Bunu da örüyorum. İpi kendime doğru çevirdim. Aradaki 2 ilmeği ters örüyorum. 1 2. Tekrar ipi ön tarafa aldım. Ön parçadaki ilmeklerimizi örüyoruz. Bakın şurada şöyle bir artırma noktalarımız oluştu. Birinci artırmamız, ikinci bölümümüz diyeyim. 3 ve şurada da var 4. 4 noktada böyle aradaki 2 ilmeğimiz hep düz gidecek şekilde devam edeceğiz. Bir sıra daha yapalım. Şimdi öndeki ilmekleri o 2 ilmeğe kadar olan kısma kadar örüyorum. Bir önceki artırdığımız ilmeği de ördüm. Şuradaki 2 ilmeğe geldik. Yine ipi öne aldım. 1 2 ilmeği ördüm. Tekrar ipi öne alıyorum. Diğer ayrım noktasındaki 2 ilmeğimize kadar koldaki ilmeklerimizi örüyorum. Ve aradaki 2 ilmeğe geldik. Yine ipi öne aldım. Yani kendime doğru alıyorum. 2 ilmeği örüyorum. Tekrar ipi öne aldım. Arka bölümdeki ilmeklerimizin hepsini örüyorum. Arka ve kol arasındaki ayrım noktasındaki yine 2 ilmek düz ilmeğimize geldik. İpi öne alıyorum. Kendime doğru alıyorum. 1 2 ilmek örüp tekrar ipi kendime doğru aldım. Koldaki ilmeklerimizi örüyoruz. Yine 2 ilmeğe geldik. İpi kendime doğru aldım. 1 2 ilmeği örüp tekrar artırma yapıyoruz. Şimdi ön parçadaki ilmeklerimizi sonuna kadar örelim. Şimdi örgümüzün arka tarafına geldik. Dediğim gibi ayrım noktasındaki 2 ilmeğe kadar ilmeklerimizi, haraşo örgüyü önden yapıyorsanız
düz öreceksiniz. Tersten yapıyorsanız ters öreceksiniz. Yani şuradaki 2 ilmeğe kadar, bakın şu da artırma ilmeğim, onu da örüyorum. Aradaki 2 ilmeği, ipimi kendime alıyorum. 1 2 ilmek ters ördüm. Tekrar ipi ön tarafa aldım. Koldaki ilmeklerimizi örüyoruz. Koldaki ve arkadaki ilmeklerimiz ikişer sayı artıyor. Öndeki ilmeklerimiz birer birer artıyor. Bir ilmek artıyor. Şimdi kol için artırma yaptığımız ön taraftaki ilmeği de örüyorum. Aradaki 2 ilmeği ipi kendime doğru çevirdim. 1 2 ilmek ters örüyorum. Tekrar ipi diğer tarafa çevirdim ve arkadaki ilmeklerimizi örüyoruz. Aradaki ilmeklerimizi haroşanızı hangi yönden yapıyorsanız o yönden yapıyorsunuz. Şuradaki 2 ilmeği ön yüze düz çıkacak şekilde olacağı için ters örüyoruz. 2 ilmek ters, aradaki ilmekleri örüyoruz ve buradaki 2 ilmeği de ters örüyoruz. Tekrar ön yüze geldik. Şurada bir artırma daha yapalım. İlk ilmeğimi ben örmeden şişimi aldım. Ayrım yerimize kadar, yani artırma noktasına kadar bütün ilmeklerimi örüyorum. Bakın 2 ilmeğe geldik. Yine ipimi kendime doğru aldım. Aradaki 2 ilmeği örüyorum. Tekrar ipi kendime doğru çeviriyorum. Kol bölümdeki ilmeklerimizi örüyoruz. Buradaki 2 ilmeğe geldiğimiz zaman yine ipi kendimize doğru çeviriyoruz. Aradaki 2 ilmeği örüp tekrar artırma yapıyoruz. Sadece arka tarafta gelirken şu 2 ilmeği ters olmasına dikkat edin. Yani eğer çok karıştırırım derseniz haroşa da yapabilirsiniz ama böyle arada düz çıkması daha bir şık görüntü verecektir. Bakın bu şekilde şu 2 ilmeğin sağında ve solunda artırmalar yapıyoruz. Buraya geleceğiz. Yine bu 2 ilmeğin hem sağında hem solunda artırma yapacağız. Devam edeceğiz. Kol ve ön parçanın 2 ilmeğin sağında ve solunda artırma yapacağız. Geri gelirken bu 2 ilmekler hariç diğer bütün ilmeklerimizi haroşa çıkacak şekilde öreceğiz. Şimdi bu artırmayı da roba kısmımız olana kadar, yani kol ayrım yerine kadar bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle bir tutayım arkadaşlar. Evet, böylece devam edelim. Ben şimdi şu kısmı daha net görebilmeniz için misinalı şişe geçirdim. Bakın roba kısmımızı tamamladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane artış yaptım. Şurayı isterseniz santim olarak da vereyim. Şöyle yakadan itibaren aşağıya doğru
9 santim. Eğer şöyle ölçerseniz arkadaşlar burası daha fazla gelecektir. 11 santim. Şimdi kol yerine ayıracağız. Bakın şurası ön, kol, arka, diğer kolumuz ve ön tarafımız. Şimdi kolu örerken yine buradan başlayacağız. Devam ediyoruz. Koldaki ilmekleri öreceğiz ve şuradaki iki ilmeklerimiz bizim ayrım noktalarımız. Yani buradaki iki ilmeğin bir tanesi ön, bir tanesi arkaya bırakacağız. Buradaki iki ilmeğin de bir ilmeği ön tarafa, bir ilmeği kol. Yani şu iki ilmeği birini diğer parçaya, birini diğer parçaya vererek yapacağız. Şimdi başlayalım. Kol ayrımını yapalım. Ben normalde iki şiş de örüyorum arkadaşlar. Siz görebilmeniz için misinaya geçirmiştim. Onun için şu kısmı yine misinalı şişimizle örelim. ...16 artış yaptık. Önde 10 ilmekle başlamıştık. 26 ilmeğimizi örüyoruz. Ve buradaki bir ilmek yine ön parçanın, yani öndeki ilmek sayımız 27 oldu. Şimdi kol için 10 ilmek başlamıştık. 16 sağda, 16 da solda ilmek artışı yaptık. 42 tane ilmeğimiz var ama birer ilmekte hem buradaki hem de diğer taraftaki gelecek 44 ilmeğimizi örüyoruz. Yani kola ayırmadan önce arkadaki ayrım noktasına kadar artık artırma yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Arkadaşlar şurada biraz ilmeğimizi çekelim. Şimdi kolda olan bütün ilmeklerimizi yine haroşa olarak devam edeceğiz. Ördüm ve arka ile kol arasındaki iki ilmeğe geldik. Buradan bir tane ilmeği örüyorum. Artık diğer tarafa geçmeyeceğiz. Buradan geri geleceğiz. Şuradaki iki ilmeğin birini öreceğiz. Kol yerimiz burası. Şimdi geri gelerek
şuradaki ayrım yerindeki 2 ilmeğin bir tanesini öreceğiz. Ben yine şöyle diğer normal şişe geçmek istiyorum. İlk ilmeği boşaldım. Ayrım yerine kadar beraber örelim diye arkadaşlar. Biraz vaktinizi alıyorum ama. Şimdi arka tarafında böyle 2 tane ters ilmek gibi görünen ilmeğimiz var. Onun bir tanesini ördüm ve diğer tarafa hiç geçmiyorum. Artık sadece bu koldaki kalan ilmeklerimizi öreceğiz. Yani sadece buradaki dediğim gibi 10 ilmek başladık. 16 sağda 16 solda artırma yaptık 42. Birer tane de buradaki ilmekleri aldık. 44 ilmeğimizi haroşa olarak kol boyu olana kadar devam ediyoruz. Şimdi kolu ben şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23 diş haroşa çıkacak şekilde ördüm. Ama yine de santim vereyim. ...12 santim kadar ördüm kolu. Şimdi artık bu ipimizi şöyle şu arayı dikecek kadar paylı kesiyorum. Daha sonra düz renk ipimize geçiyoruz. Kol ağzını düz ip rengimizle yapacağız. Şöyle hemen şuraya bir düğüm atıyorum. Burada ilk ilmeği de örüyorum ki düğüm yerimiz belli olmasın diye. Şimdi kol ağzında düz griye geçtik. Kol ağız kısmını böyle düz örgü yapacağız. Şimdi ön yüzü gidiyorum. Arka tarafına geldiğimiz zaman örgünün ters olarak örüyorum ki kol ağzında uç kısmı haroşa değil düz örgü olacak. Yani düz renk griye geçtiğim zaman artık kol ağzı kısmını düz örgü yapacağız. Yani ön yüzde düz, arka tarafta ters örerek böyle yaklaşık bir 12-13 sıra kadar bu şekilde devam edeceğiz.
Şimdi benim iplerim gri gri gibi denk geldi arkadaşlar ama normal düz renk gri ile örüyorum artık. Arka tarafta ters örgü ördük. Ön tarafa gelince düz örgü öreceğiz. Şimdi 3. sıradayım. Bu şekilde devam edelim. Hatta bu arada şuradaki ipimiz de şöyle bize engel olmasın diye bunu en son dikmeye kullanacağız. İp de bağlayabilirsiniz ama ben bu bitirdiğimiz iple dikmeyi tercih ediyorum. Şöyle bu burada hırkamızın kolları bitene kadar kalacak. Şimdi düz örgü olarak devam edelim. Kol ağzını düz örgü olarak ben 12 sıra kadar ördüm. Bakın arka tarafı ters. Şimdi kesmesini, kol ağzının kesmesini yapacağız. Normalde örerek keseriz ama bu sefer ikisini bir, şöyle ikisini bir alıyorum. Takıyorum. Tekrar ikisini bir. Böyle biraz çok fazla da sıktırmadan, yani çok sıkı sıkı değil. Şöyle rahat bir şekilde kesmesini yapıyoruz. 2 ilmeği birlikte alıyorum. Daha sonra takıyorum. Tekrar 2 ilmeği birlikte. Evet. Kol ağzındaki kesme işlemini de bitirdik. Şuradaki ilmeği bir kere daha örüyorum. Yine şu arayı dikecek kadar pay bırakıp şöyle birazcık pay bırakıp kesiyorum. Bakın burası kolun kıvrılacak kısmı. Şimdi diğer kola geçerken ipimizi şu ön taraftan bakın şöyle örerek geldik ve buradan geri döndük. Şimdi kaldığımız nokta şu tarafı örmedik, arka parçayı örmedik. Yani diğer kola geçerken mutlaka arkaya ipimizi, arka bedene ipimizi bağlayıp devam edeceğiz. Şimdi yine onu da şöyle yapalım. İpimizi alıyoruz. Yine ebruli ipimizi alıyoruz. Şu arka bölümü örerek devam ediyoruz. Şurası kol kısmımız. Buradan devam edip şuradaki 2 ilmekten bir ilmeği alıp geri döneceğiz. Şimdi arka bedenden başlıyoruz. Şimdi şu arka bedenden başladık. Haraşo olarak, yani ben düz ördüğüm için düz olarak örerek geldim.
Şuradaki ayrım noktasını artık artırmamız yok. Devam ettim. Ön ve kolun arasındaki 2 ilmeğimiz var. Buradaki 2 ilmeğin bir tanesini örüyorum ve geri dönüyorum. Artık sadece şu kol yine buradaki kol kısmını öreceğiz. Şuradaki 2 ilmeğin birini kol için alacağız, biri arka bedene kalacak. Yine haroşa örgü olarak devam ediyoruz. Ve arka bedenle kol arasındaki, şimdi arka tarafta olduğumuz için 2 tane ters ilmeğimiz görünüyor. Bunun bir tanesini örüyorum. Geri dönüyorum. Şimdi ikinci kolu da aynı şekilde diğer kol kadar olana kadar haroşa olarak devam edeceğiz. Yani ben haroşayı düzen yaptığım için hep düz örgü olarak devam edeceğiz. Sadece bu kısmı öreceğiz. Şimdi buradaki birinci kolumuz ve ikinci kolu da aynı şekilde tamamladım. Diğer ön parçada kalmıştık arkadaşlar. Yani ikinci kola başlarken arkaya ip bağlamıştık. Örerek geldik ve bu kolu, ikinci kolu tamamladık. Şimdi kaldığımız yer diğer ön parça. Burada yine ipi alıyorum. İster buradaki misinalı şişte, ben dediğim gibi normalde aslında 2 şişle yapıyorum. Hiç misinalı şişi kullanmıyorum ama daha net görünüyor diye onu kullandım. Şimdi ipi daha sonra sabitleyeceğim. Kaldığımız önden başlıyorum. Ve burayı da ördüğümüz zaman kollar bitmiş, artık bedene geçmiş oluyoruz. Evet, şu şekilde bir göstereyim. Şimdi sadece beden kısmını öreceğiz. Haroşa olarak beden boyu olana kadar da bu şekilde devam edeceğiz. Şurada geçişte bir göstermek istiyorum. Şimdi öndeki parçamızı örüyoruz.
Arka bölüme geçerken hiç araya ilmek atmadan direkt karşı taraftaki ilmeği alıyorum ve devam ediyorum. Arka bölümdeki bütün ilmeklerimi de ördüm. Diğer ön bölüme geçerken yine aynı şekilde direkt şöyle şu şekilde geçiyorum. Ve artık bütün beden birleşmiş oldu. Şimdi beden boyu olana kadar böyle hep aşağıya doğru haroşa olarak öreceğiz. Şimdi sonuna kadar geleyim. Bakın bütün ilmeklerimiz artık bedendeki ilmeklerimiz tek şişte toplandı. Şimdi beden boyu olana kadar bu kısmı haroşa örgü olarak devam ediyoruz.